Puttana Janaya Baton, suang songoni nak tua pinur, baru bere. Ay dia, Opupat Dairut ke sini. Di Bengkok Sudaya, udur mahita pasah tulos, terluwe ma dohot donga sautan nami, rapak mahita raja nami. Hasuhuton. Dohot Opupat Dairut. Jadi naruh aku adong dohata nama do martapu bulu marmona sakalan marnata suhu marnapura do ugasan alaninon talea maha suhuton parjolo dungi do akanakna do boruna jadi narohanami ni anna beru itu ipudimma kangki mo parumemo nate unang gabi angki parjolo unang ijolo yo ate jadi naroh aku songonima parpeak ni pasahatulos sita siapa paran no puttana Janaya Baton dohot siano putta tua binur do si Mataraja dohot sudi do akan sautata jadi narohanami boru bere rapak mai tabasa ulus ate jadi mau lihat tema alana jadi narohanami ni siap parna bandoko kata ma joni abah boa si sadahata mahita iko makatai do ba siap parna terluwi ma dong Pato among. Dong asautan nami sana. Opupat Dairuti. Siat tua pinur sana. Ate. Desoma, Alai parjolo ma siat tua pinur baru tu parna baru pehuro sahutan non ate. Sadama ita salu nate. Jadi pinasah ma tu ketua tua pinur lau pasato kata. Roma musiani. Baik nyon. Isero magua protokol do awa. Ai dia ai do. Jadi naroh aku siat tua pinur homa mandoko katana. Ma. Jadi mau lihat ma di hamuna raja di pamorion nami Raja Sirait. Terlungu bima di hamuna kedua pengantin baru. Disok kami jongjong siap punguan ni opungta ima opu tua pinur na di pulau Donga sahuta bersedia non. Om Mahami Donga sahuta sada uson. Opu tua pinur narong di Batamon. Dinalaho pasahaton ulos holong nami ima ulos gajang rabu. Saya simatong rohani mantan tua di Bata. Saya gajang mau murmuna tujulan narion di tabai tuhata lasnang badam muna di bagasa tikyon. Sayang gitma jadi keluarga na bahagiamu di jolo nami terlumowi ma di jolo itu hata. Betul. Alai ingat tamu masuk ke punguan ni tua binur ni betul. Ido, alai ala nauk tabado bilangan yo putua binur di bagasa sadarion taba mahamu hela nami do boru nami rajim mahamu ro tu punguan asa sangap jalamar bungara pungwa tahun. Imas pasa aton nami. Sidok boti mahami ni mo. Sidok doti mahami. Jadi pinasa ma tu parna na dong di Bekongon. Abang. Mulai ada mati tu kita salihuna kita na pungudi di tengah-tengah ni gedungon. Di sana orang kami lain doh tamu itu sian pungani panna na di sektor Bengkong. Untuk mulai ada ala rodo ima nang menjala pasu-pasu hamu sian tengah-tengah ni bagas ni huliata. Sian gia mati tu keluar kamu na gabe keluar kasderuan dengan jala akana ipatu-patuhan akahai pason. Tu sangat penongan haruan pungan nami sen parna na adong di Bengkong sekitar na basi mandak mulai ada mahita lasma rohmuna. Sangat sudah boti mahami sen pungan parna mulai ada mah. Gabi jala horas dong parna. Do pasatay ma partiki ko dong sautan ay mulai ada mah. Mulai kita pas satu dua tapar dengan pasai nama ngiring-ngiring kita hipasi dari Tikyon. Tuhamu yang nak nami dengar dulu si Right. Dengar dulu. Iya. Ini kawan saya satu kampung di Bengkong Baru. Ini pengganti mertuamu di Batamnya. Mertua kamu. Jadi kedatangan kami di sini atas undangan mertuamu ini. Jadi kami minta kepada kamu supaya kamu menghormati orang tua yang ada di Batam. Jadi untuk sono pedihara nami estem dusnya roh Bengkong Baru.